Mitsubishi por fin, a nos ta bisa akinan na Aruba, por fin ta trece tur nan modelonan nobo y nan ta renobando nan modelonan pero cu hopi tecnologia nobo y innovacion nobo. Anto esey ta locual nos ta nos a strena awe kinan na Eroskin. Nos a strena e model Triton. E model Triton ta e pickup L200 cu nos conoce na Aruba, cu awo ta bay yama Triton. Y nos a strena e ASX cu ta bay yama Outlander Sport. Dus tur hende conoce Outlander, ta su brother grandi, tur hende conoce ASX, pero e no ta bay yama ASX mas, e ta bay yama Outlander Sport. Pakico? Pasobra el a cambia completamente. E Triton tin shete drive modes y un di nan ta e four high mode cu ta core full time four wheel drive cune. Bo por core full time four wheel drive cune, pero no ta esey so. Bo por core riba four wheel drive riba asfalt. Anto esey ta hopi unique. No tur autonan four wheel drive por haci esey. E Outlander Sport, awo e crossover SUV, locual ami mes a gusta hopi di e auto ta su airco, gewoon punt uit. Paso su airco ta fria hopi bon. E tin vents patras pa esunnan cu ta sinta patras. E tin un cooler den e console memey cu ta fria bo bebidanan. Hasta, pero ya, mi no a mencion'é awor ei, pero hasta e tin un airco abou di e stuurwiel. E body, interior, e tecnologia, e seguridad, tur cos a cambia di e auto.